Allora Vedo già Brown Hello Brown It's Billy Billy Rovina Con rovina Eh certo il Il mandatoria Per incazzo nell'ano eh Trova No mi ha lasciato Sì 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 Paolo Paolo Trovato struido ah Sì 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 Ho letto Sì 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 Ho trovato Vai riuscito va Ma mò lo appende e viene qua Vediamo se ce la faccio Ce la faccio ce la faccio Questo cazzo l'ha appeso in cura al mondo Sto andando io Ok Emilio tu continui a vedere la luna Aspetta non voglio distogliere lo sguardo Si continua Un po' abbrivido di paura sarebbe stato proverbiale Eh non mi prendeva più nemmeno dopo domani Ok è stato squaiato per fortuna Non c'è più il ruin Paolo Lo so lo so E' solo che non puoi metterci ma adesso Cazzo stanno pallet Fammi vedere Qua c'è quattro per quattro e pallet qua perfetto Arriva da noi eh Eccolo Ok io mi butto su un altro gen Vai vai dove siete ragazzi Albro di maiale Albro di maiale Albro di maiale Albro di maiale Ok A cagare al mare Vabbè Vabbè dai guarda che sto facendo schifo P&D P&D S'è appiccicato contro P&D P&D Ti ha visto Paolo P&D Porca puttana Jack dove sei? Fa davvero con queste strade Ho provato Ho fatto bene Desi, non ti preoccupare Promo scappa Vai, magari salva Paolo, Jack Oh, raga, non mi ha fatto il Desi È pieno di te atterrato Eh, ma no È partito, l'ho azzeccato E non mi aveva divincolato No, raga, ho fatto pure il suono del Kill check preso Tu ti sai se ti è andato a puttani intanto Ma che è sta merda, però Oddio Non ci provo, eh No, ma lo vedo, non è il caso Questa è la posta per il Desi, si va azzeccato Vai, vado F*** che deve tenere sto cazzo di killer Guarda Non ti preoccupare, non ti preoccupare Scappa Andiamoci Io sono a un terzo di genno Ottimo Io sono a metà di un genno Brava, finite quei due genno voi ragazza Adesso è su brown Vieni pure Ok, sono pronto Arrivo, brown Già infinito Fra tre Due Uno Guarda come è incazzato Ragazzi, distogliamolo da brown Perché io qua ho finito Ragazzi, sono all'uscita Sono lontano Sì Ma grandissimo Sto prendo l'uscita dove stavi prima Bravo Sto vedo Sto vedo Il killer vicino all'uscita Vieni verso di qua L'uscita E aspetta che mi sta addosso Dai me lo becco, raga No No, te lo becco Grandi, raga Oh, si è scherzato Oh, si è scherzato Ma bocca Grandissimo Madonna La partita La missione di salvataggio Brown Brown Che cazzo Di flashlight save Che ti ho fatto Madonna Prizzi Mi ha salvato il culo Grande Oggi Prizzi Becca anche All'interno della pupilla Proprio Da quali angolazioni assurde Ma veramente non so Ci ho provato Mi è andata La partita sembrava una merda Infatti Invece Lui è stato blastato Capita Now L'ha preso Bravo Bravo E ce l'aveva il Mori Eh Ma quello giallo Zitto Non ho parlato ragazzi Non ho parlato ragazzi Non ho parlato ragazzi Sì E ce l'aveva il Mori